enot sa bareta, enot sa gabos. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Kami po miyembro kang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, oras 10 minutos pasado alas 5. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanaldaw na maruluwas sa aga sa mga periodiko, radyo asin telebisyon, enot na madanangog ngunyan sa DZGB. Bareta alas 5, mga bareta ngunyan para sa aga, enot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB, Bareta alas 5, kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol, halik sa iba-ibang parte kanalbay, asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Barhay na pagkakapon para sa mga pagbabareta sa lado nasyonal, siring man sa lokal mga baretang mabutwa sa aga enot sa radyo DZGB. Ini po si Jenny Balyaran. Enot unta ang bareta sa lado lokal na sa linya si Jomar Bien. Kuya Jomar, please come in. Salamat igaksyonan ng lokal na gobyerno kan tabako ang kaagadan kan mga persons with disabilities na mabugtakan nin PWD ramp ang bus stop digdi sa sentro kang syudad. Ini ang kinumpirmar sa DCGB News ni Mayor Ray Bragay sa pagsabi na nagtaon na siya ng instruction sa Engineering Office kan tabako na aksyonan ang reklamong ini kan mga PWD. Apuera kayan, kanakalis na regular na sesyon, nagpasar naman ng resolution si City Councilor Ram Janko na nagre-request man sa City Engineering Office na magbugtak ng rampa duman sa bus stop sa sentro, pinakasentro ka syudad kan Tabaco. Magigirom duman na kanakalis na semana nagburtuan ang reklamo kan mga PWD sa social media. May koneksyon sa kawaran ni PWD ramp kan bus stop na uni sa pinakasentro kan syudad kan Tabaco na minakaw sa tangani na sinda na nagpakalunad o nagpaka-wheelchair iyoan dai nakakaya na magtukad o magsakat sa bus stop dahil lang sa kawaran kang naunang bitan na access pigahaga din sa LGU kan Tabaco na magbugtak nin maski saro o kaya dua na PWD ramp tangani na dayman madipisilan ang mga may kapansanan sa pagsakat digdi sa bus stop pagsinda hali sa ibang lugar o kaya nagahalat ni na malulunadan. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Salamat Kuya Jomar sa mga dagdag na bareta. Yantras sa mga bareta sa lado nasyonal, piglalauman ang pagpapaluwas ng desisyon kang International Criminal Court may kinaaraman sa interim release appeal ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Ngayon na alas 5 ng pagkahapon, naka-livestream na ini, asin antabayanan ang magiging development kang nasabing issue. Nakalatag na ang magiging traffic management plan kang Metro Manila Development Authority o MMDA para sa gigibuhon na trillion peso March Rally sa Luneta, asin EDSA People Power Monument sa Quezon City sa maabot na Domingo. Nakipag-uron si MMDA General Manager Undersecretary Procopio Lipana sa mga Traffic Enforcement Unit asin natukar ang pag-asistir kang ahensya sa bulos kang trapiko asin pag-deploy kan sa indang mga ekipahes siring man ang emergency response team sa mangyayari na rally sa maabot na Domingo. Makikisumaro naman ang Diocese kang Legazpi sa nationwide trillion peso march sa Nobyembre 30 sa paagi-iyan kang diocesan activity na may temang lakaw laban sa katiwalian. Bigenganyar ni Obispo Bong Bailon ang gabos na parokya, eskwelahan asin religious communities na magpartisipar asin maging parte kang pangapuda ning integridad asin accountability. Alas 8 ng aga, magkakaigwaning banal na misa sa Di Albay Cathedral. Alas 9:30 ang walk Magpuan Cathedral, papasiring sa Legazpi Port Rotunda. Nasusundan pa ning programa. Ang mga partisipantes pig-ingganyer na magsuolog ning itong nabado asin magdara ning pagkakan, tubig asin payong.
padagos pang nawawara ang dawa pang overseas Filipino worker o OFW matapos ang mahiwasan na sulo sa sarong high-rise building sa Taipo District, Hong Kong, sigun iyan sa mga grupo ka mga OFW sa lugar. Minidbid ang saro sa mga nawawara na si Marian Ann Pascual Esteban na pigasabing Tubong, Iloilo. Sigun sa report ka mga kapwa OFW, nakuana ang 5 anyos na aking pigaataman alagad na gadan ini. Padagos man na nangangapudan ang pamilya ni Esteban na likayan ko na ang pagpapalakop ng bako kumpirmadong impormasyon mantang nagpapadagos ang paghanap. Sa iba pang barata sa lado nasyonal, siniguro kang Independent Commission for Infrastructure o ICI na nakahanda na sa inang technical team para sa nagapadagos na live streaming kan sa indang mga pagdangog. Sigun kay ICI Executive Director Attorney Brian Keith Husaka, nagkukondukta na sindak ang mga test run para masiguro na nagagana ang gabos nindang sistema asin ekipahes. Initangaling maisa publiko na ang mga impormasyon na gustong ihiras kang resource person sa kada hearing asin tangaling malikayan ang mga pagdududa. Sa ngunyan, pinag-uurunan na ang retroactive live streaming guidelines kang ICI. Nangapudan ang grupo ni mga negosyante sa nasyon ng mandatory lifestyle check sa mga opisyal kang gobyerno. Sigun sa grupo sa nasabing paagi na maihiling kung susugan sa indang pamumuhay sa mga ipigdeklarar nindang yaman. Bako man supisyente ang desisyon kang ombudsman na pwedeng mahiling kang publiko ang mga statements of assets, liabilities, and net worth o SALN kang public officials, alagad bako pa ini supisyente sa pigaapod nindang transparency. Pinahimutikan ni Senate President Vicente Soto III ang mga aligasyon na tinapyasan ninda ni Senate President Pro Tempore Ping Lacson ang pondo kan mga congressional district kung sain inapod kiini na daining basihan asin maliwanag na black propaganda. Sigun kay Soto, nagkapirang miyembro kang House of Representatives, lalo na ang mga district representatives, ang nag-apod sa iyang political officer asin nagpahayag ning paghadit na nababawasan ang pondo para sa indang mga distrito kapag nag-abot na sa Senado ang budget deliberations. Alaga daining katotohanan ng aligasyon mantang pwedeng kumpirmaron ni Senador Sherwin Gatchalian bilang chairman kang Finance Committee na nagdidepensa sa propostong pondo para sa taong 2026. Ipinahayag kang Bureau of Internal Revenue o BIR na sinda magkakaigwa ni mga pag-aadal may kinaraman sa donasyon sa eleksyon kansarang kontratista kay Senador Chis Escudero. Ini sa ibong kang pagresolbar kang isyu sa pag-ako ng donasyon na idineklara naman kang Senado o Senador sa iyang Statement of Contributions and Expenditures. Sigun kay Internal Revenue Committee Chairman Charlito Martin Mendoza, gusto nidang matauaning linaw na daining pagbalgar sa tax declarations ang donor kaini kang eleksyon kang taong 2022. Posible man na lusot sa paninimba si Lawrence Lubiano, presidente kang Centerwies Construction and Development, matapos siyang magtaon ng 30 milyones pesos kay Escudero. Nagprobiso naman ang Land Transportation Office na magiging makusog sa inang pagdakop sa mga e-trike, e-bike na mabiyahe sa mga main roads. Sa interpellation ni Senador Raffy Tulfo sa propostong 2026 budget kang Department of Transportation, pinaabot kaini ang dakol na reklamo may kinaarawan sa mga e-bike. Sinabi naman ni Senador JV Ejercito na siyang nagdepensa sa 2026 budget kang DOTR na iguana ning circular ang LTO para sa registrations kang e-bikes
Pero sinuspindi ini ni dating ni dating Secretary Jaime Bautista. Pag-aadalan iningo niya ni Acting Secretary Giovanni Lopez. Eto na sinabi kang LTO na poon sa Desyembre 1, dadakopon as ini-impound nila ang mga madadakop na e-bikes. Iba pang barata sa lado nasyonal, tinaawan doon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang importansya kang tubig sa ginibong inaugurasyon kang Tunnel 5 kang Angat Water Transmission Improvement Project sa Bulacan. Sigun sa Presidente, nagkaigwaning mas malalauman na supply kang tubig sa mga kaharungan, mataoning back-up para mapakarhay asin ma-rehabilitate ang mga lumang tunnel asin mapakusog ang sistema laban sa tagmara asin epekto kang climate change. Ang bagong tunnel nagpapadibay sa dekadang edad kang Umiray, Angat, Ipo, Lamesa System na nagadaraning haros 90% kang supply ng tubig para sa haros 20 milyon na residente duman sa Metro Manila, Bulacan, asin parte kang Cavite, asin Rizal. Pinanginota naman ni Chief Justice Alexander Gismundo ang paglansar kang 2025 18-day campaign to end violence against women sa Supreme Court Courtyard sa Manila. Ang tema kang kampanya ay ang United for a Vow-Free Philippines, Advancing Equality, Empowering Women. Ini may katayuhan na pakusugon ang mga lakdang laban sa byulensya sa mga kababaihan. Tinawan doon kang Korte Suprema ang whole of nation approach para mapundo ang byulensya laban sa mga kababaihan kasabay ang mas marikas at sinpatas na pagpapautob kang mga leyes. Nagpaluwas naman ng komento si Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon sa bagong patakaran kang LTO na magbabawal asin mag-i-impound ka mga light electric vehicles sa mga pangenot natin ng popon sa Desyembre 1 ngunyan na taon. Sigun sa kongresista, daing legal na basihan ang mga pag-impound kang LTO sa mga electric vehicles dahil sa eksistidong Electric Vehicle Industry Development Act na malinaw nagasabi na ang mga electric vehicle na ini para sa eksklusibong pribadong paggamit na daiman kaipuhan irehistro sa DOTR asin sa mga katakod kining ahensya kaibahan na ang LTO. Dagdag pa niya na ang lay na ini nagtutugot sa mga LEC o LEC na maging pribado na gumamit ng gabos na pangenot na lokal asin national na tinampo. Sinuguman kini ang pagrear ng segregated lanes para sa integrasyon ka mga ini sa bicycle lane sa mga nasabing ruta. Yan na ang kabilugan ka mga bareta sa lado nasyonal, mga baretang mabutwa sa aga enot sa Radio DZGB. Mga kaibata sa lado technical si Kuya June Napoles, sa IT si Jerome Martinez, ini po si Jenny Matthew Balyaran, maray na hapon. Amy